يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай АллахӀан пурбанца кхечи дӀаяханчу дарсехь 125-чу аят, Суратул-Бакъара. Тахана вай жимма доссаш дийцаш хьожур ду, иншааллахӀ, уже тӀехь ма-дарра. Тафсир Джалалайн чу хьахийначун тӀе а волуш жимма дарс йолор вай. 125-гӀа аят дара кхин суна схьахетар, дарий? وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. Цигахь дуй вай? АллахӀ Дала боху сийдолу Къуръан чохь, Сурат Бакъара тӀехь, 125-чу аятехь: وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. وإذ جعلنا البيت الكعبة, аьлла Суютичо, рахьимахуллахӀ. وإذ جعلنا البيت, оха цӀа дина хан, الكعبة, КаӀба дина хан, مثابة للناس, нахана боьрза меттиг, أي مرجعا, боьрзуш уьш, يثوبون إليه, цуьнга уьш гуллуш, من كل جانب, массочу агӀонехьара. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس, вай аьлча цигахь, إذ зарфиятан ду, чоьнна, яъни, إذ цигахь лерина متعلق بمحذوف تقديره اذكر, яъни, Мухьаммаде, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлча санна Дала, اذكر, ахь хьахаде, إذ جعلنا البيت, ша хӀусам йина хан. Байт кхузахь маӀрифат далийна Дала, البيت билгалдеш. Яъни ташрифан далийна. Дала цуьнан болх базбеш, хӀусам маӀруф йолуш, массарна евзаш йолуш долу цӀа ду-кх и хьаьжин цӀа. Хьанна а цуьнан цӀе яьккхича, бусалбан а, керстан а девзаш долу КаӀба ду-кх иза. ТӀаккха Дала цигахь оцу байт бохуш долу хӀусаманна ал тӀедаьлла дара, цуьнан ташриф еш. وإذ جعلنا البيت, ахь хьахаде ша и хӀусам йина хан, яъни КаӀба дина хан, مثابة للناس, нахана боьрза меттиг, боьрза меттиг боху хӀун ду? مثابة, Дала цигахь хӀинца, إذ جعلنا البيت مرجعا للناس ца аьлла, مثابة дош лелийна цигахь. Масаба ша аслан лугӀатехь хӀун ду Ӏарбойн? Масаба хи гуллуш йолу меттиг ю. Яъни цхьа гӀу яьккхича, цуьнан вай хи хьалахьийча, и таьӀна йолчу меттехь юха хи хьагулло. Масаба олу цунах. مثابة من البئر. ГӀу хи гулло меттиг олу. Ӏарбойн лугӀатехь масаба боху. Яъни хӀума хьагуллуш йолу меттиг ю вай гӀу яьккхича, оцу гӀуна догӀу латта юкъахь лелаш долу пхенаш, и хиш сразу гӀорне ключом чу оьхуш ма ца гӀо, ца гӀо. И даьккхина долчу ор чуьрахь хи хьа мел эций, юха хьагулло иза оцу хин пхенаш чуьра, жим-жим хьагуллуш хи таьӀна йолчу метте чу гулло. Масаба аьлла цунах. Цундела кхузахь Дала и леладар, Къуръан вай хьалха даим ма-аллара, иӀжаз ю хӀара, яъни хӀусам ша йинчу хенахь, масабатан хьагуллуш меттиг, дӀасабахча юха хьабогӀуш. Яъни цхьаболу Ӏилманчу наха ма-аллара, масаба цигахь леладар, цӀа ваханарг юха а хьавогӀуш хьовзий цига. Яъни цкъа хьаьжцӀа ваханарг юха а ваха лууш хуьлу цига. Цигахь ламаз динчул тӀаьхьа дӀасабаьржи оцу меттера хьарамера нах дӀасабелла. Юха хьовзий хьан боху уьш ламаз дан. Яъни, дӀа а кхин шайн гӀуллакхаш до, юха хьабоьрзу уьш. Яъни, цунах дӀахедаш боцуш боху нах. مثابة للناس, нахана дӀасабахча, юха хьагуллуш нах. Даим хьагуллуш йолчу меттана. Иза дош цигахь даьлла дара, хаза сиякъ ду иза, яъни, إذ جعلنا البيت مثابة аьлла Дала леладара цигахь. للناس, нахана. مرجعا меттиг йина, яъни مثابة боху, بمعنى مرجع, хӀума тӀедоьжуш, يثوبون إليه, цуьнга гуллуш, من كل جانب, массо а агӀонашкара, شرقا وغربا, яъни массо а агӀор хьагуллуш цуьнга. وأمنا, Дала Ӏатф дира кхуза. وأمنا, тешаме йина меттиг йина ша. Яъни КаӀба тешаме меттиг йина. مأمنا لهم, оцу нахана тешаме йолуш боху хӀинца Суютичо, رحمه الله, من الظلم, зуламх, والإغارات الواقعة في غيره, кхечуьнгахьа долу тӀелетарш, яъни тӀехбийларш, уьш доцуш цу чохь, кхечу меттигашкахь, кхечу городашкахь санна преступление, харцахь долу вон хӀума цигахь доцуш, Дала тешаме йина меттиг йина и КаӀба. كان الرجل, къонах хиллера боху Суютичо, يلقى قاتل أبيه, шен да вийначун дуьхьал кхеташ цигахь, فيه, оцу хьараме кертахь, оцу КаӀба долчу кертахь, فلا يهيجه, цунна и тӀе а ца леташ, яъни шен да вийна мостагӀа, вайнехан олу кху чӀогӀа да вийна мостагӀа олий, уггар гӀаятехь волу мостагӀа да вийна мостагӀа хуьлуш, яъни боху доккха долу дела, къонахчун доьналла, цунна тӀетевжа меттиг да вийчи, кхидӀа оцу стага, гӀаятан мостагӀа даим вай лелош, цхьа мостагӀчун вайн луур доцург олучул чӀогӀа хуьлу кхо я, масала, да вийна мостагӀа аьлча, мостагӀа Ӏади ву, да вийна мостагӀа, уггар гӀаятехь ву иза. Иштта Ӏарбой хилла иза да вийна бохуш дерг, уггар гӀаятехь генара доккха мостагӀа. Изан шен уггар гӀаяте кхаьчча, дех геннара долуш долу, уггар чаккхенга кхаьчча шен мостагӀалла долуш волу стаг а, иштта волу стаг шена тӀе кхаьчча, хьажий цӀахь, цуьнан чӀир ца эцара цигахь наха, хьалха жаьхӀил хенахь а. Цунна иштта амнан тешаме йина и меттиг ярца боху. Юха и тешаме меттиг хилар, цигахь юха, Ӏеламчу нехан, цигахь шина декъе бекъабелла Ӏеламнах, цигахь чӀир эцар, ца эцар хьахийначохь. ХӀинца хӀокхахь, Суютис хьахий-кх, шен да вийна мостагӀа тӀе кхаьчча, цигахь чӀир оьцуш яцара аьлла. Яъни меттиг езаллина. Иза даимна ислам дин тӀедале, мушрикаш цига Ӏачу хенахь а дара и, иштта ларъеш меттиг. Тешаме меттиг яра иза. Изанна, хьажий цӀахь, оцу хьарам гондахь цхьамма зулам дича, зе дича, Ӏоттар йича, Ӏоттар йича, тӀаккха цигахь чӀир оьцур ю я яц аьлла, цигахь, иттифакъан массо а Ӏеламчу нехан барт хилла, оцу хьажий цӀахь цо зулам дахь, цигахь цуьнан чӀир оьцур ю аьлла. Хьажий цӀа доцчахь, масала, хьажий цӀа доцчу кхечанхьа цхьа зулам дина, ведда хьавеана-кх хьажий цӀа стаг. Цо Суютис хьа ма далий цигахь цара, шен да вийна мостагӀа дуьхьал кхаьчча, чӀир оьцуш ца хиллера. Изанна стагера чӀир оьцур ю яц хьарамехь волуш, яъни бусалба динехь, Ӏедало, яъни цига долчу меттехь, Ӏедало кхечара чӀир оьцур ю жани, яъни зуламхо валахьа, цига меттехь цо и преступление йинехь, дегӀан хьокъехь хир ю, Ӏоьттарийн хӀурс Ӏоьттина, таг вийна хир, цо чӀир оьцур ю аьлла массара Ӏеламчу. Амма арахь кхечахьа цхьа джиная йина, яъни цхьа преступление йина, хьараме тевжинарг йина цигахь тешаме ду аьлла. Маъман ю цигахь аьлла, Къуръан чу насс ма ю, Дала динчу хенахь и хьажийн цӀа, مثابة للناس وأمنا. Нахана боьрза меттиг, тешаме меттиг. Яъни изан тӀехь вогӀур ма ву цхьаъ ша зулам дичи, шен кӀелхьарвала меттиг цигахь ю, цигахь да вийна чӀир оьцуш яц аьлла, цигахь хьавогӀур ву стаг. И цига веи, масала, и веача цуьнгара чӀир оьцур ю я оьцур яц, цхьана зулам дина цига ваханехь. Цигахь Ӏеламчу нехан, тӀаккха шиъ раъй бекъабелла уьш, Ахьмад бин Хьанбал, рахьимахуллахӀ, Абу Хьанифа, цаьршимма, цаьршинна мазхӀабехь сецнарг, цигахь чӀир оьцур яц хьажий цӀахь. Цара шиммо далил лаьцнарг: «من دخله كان آمنا», аьлла кхечу аятехь Дала аьлларг ду, цу чу ваханарг тешаме хила иза. أي أمنوه، بمعنى إخبار Дала цигахь, «من دخله كان آمنا» бохуш дерг цигахь Дала лууш дерг омра дар маьӀниг аьлла ду, أي أمنوه, аша уьш тешаме бе аьлла цига баханарш, милла велахь а аьлла. Аят насс иштта ю, захиран, оцу нассанца Ӏамал йийр ю аьлла Ахьмад бин Хьанбал, Абу Хьанифат мазхӀабехь, кхечанхьа джинаят дина, цига хьараме тевжинарг вуьйр вац, чӀир оьцур яц, цуьнгара, яъни цигариг дӀаваллалц ларвийр ву иза. Делахь кхара аьлларг хӀун ду, Абу Хьанифат Ахьмад, джани валахьа, цаьршинна цигахь кертахь яам юхкур яц, малхий духкур дац, цаьршинна гӀо дийр дац, и шина цигара дӀаваллалц и шиъ. Яъни, гатто йийр ю цаьршинна, вынудить вийр ву шиъ аравала цигара. Шиъ боху, цара шимма аьллачу тайпана боху. Мила валахь цига тевжинарг, цигара аравала гаттонга вийр ву, тӀаккха ара ма ваьлла, хьалаьцча чӀир оьцур ю цунна, оцу хьарам кертахь мегар дац аьлла. Юха ШафиӀи, рахьимахуллахӀ, Малик, цаьршинна раъю, цаьршинна мазхӀаб а ду, иза раджихь дерг ду Ӏуламаашна гергахь дукхах болчохь. Цара чӀир оьцур ю аьлла. ХӀунда аьлча, «من دخله كان آمنا» бохуш долу аят ислам дин тӀедале хьалха хилла ду. أي أمنوه боху. Амма бусалба динехь тӀедеанчу хенахь аято кхин а чӀагӀдина, и тешаме ян езаш ю меттиг и санна болчу нахах, зуламхошка. ЦӀена хила езаш ю меттиг. А цигахь хьарамехь, масала, садалом е мегаш дац цигахь, буц хадо мегаш дац цигахь, цхьаьна зе дан мегаш, уггар еза меттиг ю-кх, гӀо къамел дан мегаш дац, ша долу Дала ларйина хьарам ю-кх иза, ларъян езаш адамо. Иза цигахь пайхамар, Ӏалайхиссалам, вийна далил ду, иза цхьа вейтина, вийна, меттиг ю аьлча. Цуьнгахь далил лаьцна ШафиӀис а, Маликс а, Ибну Хатал олуш волу стаг, элчано, Ӏалайхиссалам, шаьш Маккехь чубоьлхучу хенахь, Маккехь чубоьлхучу хенахь, шай-шай хӀусамашкахь Ӏийнарш, царна хӀума дийр долуш дац, мушрик валахь, шайца тӀом ца бинарг вуьйр волуш вац, Абу Суфьян хӀусаме баханарш, хьенехан хӀусаме баханарш маьрша бу бохуш. Яъни, тӀом ца бан агӀо цаьрца, уьш маьрша буьту агӀо йира-кх цо хьакхаьчча, элчано, Ӏалайхиссалам, «أنتم الطلقاء», дитина ду шу ша. Яъни, ша чӀирш оьцур яц шу делахь. Делахь кхо стаг билгалвинера элчано, Ӏалайхиссалам. Цхьаъ Ибну Хатал вара, шаӀир, джахӀили волуш, яъни, мушрик волуш, шаӀир хилла ву, поэт. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха маттаца зе дина стаг, зе бохург ду, боьха вон къамелаш деш, вон шиӀарш йохуш, боьха мел долу, вон мел долу хӀуманаш дуьйцуш, элчанах, Ӏалайхиссалам, асхьабех кхерчаш, тӀаккха и шиӀарш йохуш, царах нах белош, цхьа боьха мел долу, вон мел долу хӀума лелийна стаг хилла Ибну Хатал, цуьнца кхин ши стаг. Уьш кхо стаг аьлла элчано, Ӏалайхиссалам, шаьш тӀе ма кхаьчнехь, Ибну Хатал варахь, важа велахь а, шаьш царна тӀе ма кхаьчнехь, «اقتلوه», и велаш аьлла. «ولو وجدتموه متعلقا بأستار الكعبة». Оцу КаӀбан долуш долу, яъни цу тӀетесса хӀора шарахь тӀетосуш кӀади ду-кх цуьнан. Оцу кӀадинах тасавелла воьлхуш лаьтташ шайна каравахь и кхо стаг аьлла элчано. Уьш байалаш, уьш кхоан цӀе ма яьккхина, Ибну Хатал ву, важа шиъ ву. Элчано, Ӏалайхиссалам, уьш байа, «ولو وجدتموهم متعلقين بأستار الكعبة». Оцу КаӀбан оцу тӀетесса долу кӀадинах тасабелла. Яъни, хӀун хир ду, кӀадинах тасавалар хӀун ду? Ша хӀинца кӀелхьарвала, тешаме меттиг ю, хьаьжийн цӀахь ду, хьаьжийн цӀа кӀадинах тасавелла ву, тоба дина ву, кхеравелла ву, дохковаьлла ву, вита мегар дора аьлла, ойла кхолладур йолу дера, цара иза дийр ду. Оццу гӀаяте кхаьччий ма виташ аьлла, элчано, Ӏалайхиссалам, кхо стаг цецваккха вуьйш вара. Иза Ибну Хатал элчано, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, каравира царна, оцу КаӀбанах тасавелла, воьлхуш лаьтташ. ТӀехьаш тӀе а бахана, туьта охьайожийна, куьйгаш тӀехь долуш. Яъни элчан омранца санна. ШолгӀаниг ведда велира цигара, ведда дӀавахана кхечу Маккехь уьш бохуш ваьлла, аз ма хеза тӀетаӀийна, и кхин карийна а вац тарихехь, мича вахана а ца вац. Иза иштта дӀавахара, Ибну Хатал корта баьккхира, кхоалгӀаниг Ӏусман бин Ӏаффан, радияллаху Ӏанху, элчан тӀе а валийна шеца. «بايعه يا رسول الله», кхуьнца байӀат де аьлча, элчано, Ӏалайхиссалам, юьхь дӀахьовзийра цунах, яъни машхур къисса ду, шозлагӀа элчанех, Ӏалайхиссалам, «بايعه يا رسول الله», аьлла, шозлагӀа юьхь дӀахьовзийра цунах, элчано, Ӏалайхиссалам, кхозлагӀа «بايعه يا رسول الله», аьлла, Ӏусман тӀевеача, Ӏусман вайна ма-хаъара, Ӏусман бин Ӏаффан ву иза, радияллаху Ӏанху, элчан нуц ву иза, элчан доттагӀа ву иза, тӀаккха элчан накъост ву иза, бусулба дин накъост ву иза, тоьллачу асхьабех ву иза, тӀаккха цо юха цуьнга шафаӀат доьхуш хилча. Кхузткъа пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьлча цо цуьнга куьг делла байӀат дира. Иштта кӀелхьарвелира цхьаъ. Ибн Хатал корта баьккхира, цхьаъ ведира, кхоалгӀа Ӏусман тӀе а валийна, элчанца байӀат дира. Иза ара ма ваьллинехь, элчано, Ӏалайхиссалам, сахьабашка элира: «Шух вацара цхьа а къонах, ша цкъа шозза цунах юьхь дӀаерзийча, цуьнан корта баккха ша Ӏумар бин ма вара, кхо стаг цкъа а ма валийта». Вукхара тӀаккха асхьабаша элира: «Я Мухьаммад, шайна хӀун хаьара, Ӏумар ца дича, ахь аьлла ма ца хилча, хьуна хьалха а лелхина, иштта хӀума лелор ма дацара оха. Ахь цхьа бӀаьрг ишар йинехьара, я куьйга цхьа меттиг ахь гайтинехьара, я тӀевахийта дӀаваккха цхьа хӀума динехьара, шаьш вийна хир ма вара иза». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира тӀаккха: «Цкъаллиг вара цкъа пайхамарна там болуш дац, цхьанне пайхамар бӀаьргаца хиянат яр, бӀаьрг эшарш яр, куьйга эшарш яр». Яъни, делахь захиран эр ду, дацахь, чухула тӀехула кӀел хӀуманаш дац пайхамаршка. Шена там болуш дац иза. Иза Ӏусман тӀе а валийна байӀат динарг, цигара ша дӀаваллалц дина дара цо байӀат, цигара дӀа а вахана, юха муртад ваьлла, бусулба дин дуьхьал тӀом беш, иштта хӀаллакьхилла ву иза. ТӀаккха и кхо стаг иштта хӀаллакьхилира. Царах цхьаъ вайна хӀинца езаш йолу шахӀид ву, Ибн Хатал ву, корта баьккхина ву хьарамехь. Цуьнца далил лаьцна ШафиӀис, Маликс, хьарамехь волуш, элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏумар бин корта баьккхина, джане волу дела. Иза цигахь чӀир оьцур ю, аьлла ШафиӀис, Маликс. Къовл раджихь ду иза, яъни, гӀоли дерг Ӏелимашна яьлла. ХӀунда аьлча тахана вай Ахьмад бин Хьанбал, Абу Хьанифа, рахьимахумуллахӀ, церан къовл вай хьаэцча тахана хьаьжцӀа марказ, яъни центр хир яра иза, жунаташ дӀагуллуш, хӀокху хӀума ца до бохуш, цхьаъ вуьйш, кху деш, шайн луг деш, нах цига дӀа а гуллуш, тӀаккха цунах цхьа островок йина шайн жуьргаш дӀагуллуш меттиге хьовсур бара уьш, иштта далахьара. Далахьа, Маликия, ШафиӀи раъй иза, цигахь валахь, миччахь валахь, зуламхо валахь, хьалоцур ву. Шен догӀу хьад хӀоттор ду цунах. ХьаьжцӀахь, эццахь КаӀбех тасавелла Ӏаш валахь, хӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалам, Ибн Хатал корта баккхийта цигахь. Иштта, амнан аьлча тешаме йолуш меттиг, яъни тешаме ян езаш ю иза, жоьлгех, зуламхох, боьха болчу нахах тешаме ян езаш меттиг ю, тешаме хила езаш меттиг ю, нахана тешам белла меттиг ю иза. ТӀаккха хьарам ю иза. Цигахь, хотя тӀехволуш стаг хуьлу, хьалха хилла, хӀинца а хуьлу, хьоьбалла нах шорта ма бу дуьненна, даимна хилла бу. ТӀаккха догӀу шиӀаш чу бахана Ӏаьржа ду, хьалха дийцира кху сиратехь. Чу бахана цара Ӏаьржа ду лачкъабара цигара, баьӀнашка, эзарнаш нах байара цара хьаьжцӀа баьхкина болу. И ду лачкъа а бина, дуккха шерашкахь лачкъийна лаьттира иза. Юха бусулба наха хьа а баьккхина, хьа а беана, юха шен метта дӀабиллина иза бохуш, иза дийцира, хьалха дийцира вай, иза юха догӀур дац вай цу дийцаре. Делахь бохург хӀун ду, цига цкъа зуламе болу нах ца гӀерта бохург дац, Хьаджжаджас цига йоккха топ вай, иза дийцира сиратехь цо хьаеана, цига катапульт тохар, цигахь пена юххе кхетар, тӀаккха цу чохь Ӏанийна долу цӀий. Иштта хӀуманаш хилла, тешаме далийна ю и меттиг, делахь адам тӀехдолуш ма ду. Адамера чӀира а эцна цигахь тӀаккха, хӀума лелийначун хӀорангара. Аллаху аӀлам. Юха, кхидӀа, «واتخذوا», Дала боху Къуръан чу кхидӀа, сурат Бакъара чохь, «واتخذوا أيها الناس», хӀай нах, аша лаца, «من مقام إبراهيم», оцу ИбрахӀим меттехь, яъни макъам ИбрахӀима. هو, иза, макъам ИбрахӀим хӀун ю? «الحجر الذي», и тӀулг бу-кх иза, «قام عليه», цу тӀе и хоьттина хилла болу ИбрахӀим, «عند بناء البيت», хьаьжцӀа дечу хенахь. «مصلى», ламаз дина лаца аша шайна, боху Дала. «مكان صلاة», ламаз меттиг яй, «بأن تصلوا خلفه», цу тӀехьа аша ламаз дарца, «ركعتي الطواف», тӀаваф дарна ши ракаӀат. «وفي قراءة», цхьана къираатехь деана, кхечу къираатехь, «بفتح الخاء», хаан фатхь дарца. Яъни, «واتخذوا» аьлла, «بمعنى ماض», яъни, «واتخذوا» аьлла, омра ду иза. Омра ма ду, «واتخذوا» боху. Амма хаа тӀехь фатхь хилча хӀун хир дара иза? Мед хир дара, дарий, мади. Изан «واتخذوا» аьлла, яъни мадан маьӀнага «واتخذوا», цара лецира иза, واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى, иштта къираат ду боху Суютис, рахьимахуллахӀ. Хабарун долуш, яъни хабар боху кхахь хӀун бу, балагӀатехь долу хабар ду, иншаи, хабари. Хабари жумла хилчи, шех кизб, и хилча кизб ала йиш ерг, сидкъ хилча сидкъ ала йиш ерг дари, дари. ХӀокхахь мади хилчи, хабари ма ду, жумла хабари ю. Жумла хабари ялош аьлла боху Суютичо, яъни хабарун боху и маьӀна ду цуьнан. Хабарун боху хӀокхахь нахьвангахь хабар боху дац, балагӀатехь жумла хабари ю ала аьлча. Жумла хабари ма хуьлу цунах, майдангахь вай лелича, واتخذوا аьлча. Юха, واتخذوا, хӀара вай доьшуш долу къираат Хьафсица, واتخذوا, вай хӀокху доьшуш долу Къуръан чохь иштта ду и къираат. Аша лаца, أيها الناس, хӀай нах, من مقام إبراهيم, ИбрахӀим меттигах. Цигахь واتخذوا аьлчи, цу юккъахь вовни, اتخذوا бохуш долчу амрун юккъахь леррина махьзуф цхьаъ ду, аьлла Ӏилманчу наха. ХӀун ду иза аьлча, قلنا ду. وقلنا оха аьллачу хенахь, اتخذوا аша лаца, أيها الناس, хӀай нах, من مقام إبراهيم, оцу ИбрахӀим меттигах. Оцу ИбрахӀим меттигах лаца, ИбрахӀим меттиг хӀун ю? ХӀинца макъам ИбрахӀим хӀун ю аьлчи, цигахь бес-бесара Ӏилманчу нехан акъвалаш ду, цхьаболчара ерриге хьарам ю макъам ИбрахӀим аьлла. Цхьаболчара аьлла, الحج كله, дерриг хьаьж, цуьнан арканаш санна, манасикаш санна, дерриг хьаьж ду иза, Муздалифа, Мина, кхидерш, Ӏарафат, вукху кхоссар. И шадолу хьаьж юкъа мел догӀуш долу белхаш, уьш макъам ИбрахӀим ду аьлла цхьаболчу тафсирашкахь. Сахьихь дерг иза, оцу ИбрахӀим тӀехӀуттуш хилла болу тӀулг бу иза. И хӀун тӀулг бу аьлча, хӀокхахь Суютичо хьахий иза, иза ражихь дерг ду, Ӏуламау тафсиран гергахь. من مقام إبراهيم, оцу ИбрахӀим меттигах лаца шайна, هو الحجر الذي, и тӀулг бу иза, قام عليه إبراهيم, хӀоьттина шена тӀе, عند بناء البيت, хьаьжин цӀа дуттучу хенахь. Хьаьжин цӀа дуттучу хенахь, и тӀулг хилла, хӀинца и болуш бу и тӀулг цигахь. Хьаьжин цӀа вахчи, макъам ИбрахӀим олуш меттиг, хӀинца дӀакъевлина ю иза, цхьа аьчка, къубба йолуш тӀехула, хьаьжин цӀа хилча гинар ю иза, гуш яц и хӀинца. Хьалха-м ган гуш хилла иза. 30, 40 шо хьалха а хилла иза ган гуш. И тӀулг цу тӀехь асарш йолуш, яъни иза ИбрахӀим когаш тӀебевлла уьш болуш къаьсташ. И тӀулг ИбрахӀима цӀа дуттучу хенахь, ИсмаӀил тӀулгаш тӀе кхоьхьуш, ИбрахӀима дӀа а дуттуш цӀа, цаьршимма дечу хенахь, оцу тӀулга тӀе хьала а волий, и тӀулг цуьнца лелаш хилла. Яъни, цӀено хьалаоьцуш ма ду, 8 метр сов ма хилла цуьнан, ИбрахӀим дуттучу хенахь хилли. Вай хьалха КаӀба дийцар дуьйцучу хенахь дийцира, кхин дуьххьара мас метр дара, мосазза дира дохийра. Яъни, оцу ИбрахӀима дуттучу хенахь, оцу тӀулга тӀе хьала а волий, яъни, 8 метр лекха ма вац. Шен цхьа могӀа дӀабаьлча, важа могӀа тӀебогӀучу хенахь, цо оцу тӀулга тӀе дӀахӀуттий, тӀулг хьаэцара, и тӀулг, хӀинца вайна, вай казлаш ма гӀуьтту, цхьамма дӀа а хӀоттий, тӀе аннаш дохкуш иштта хьаладуьй вай. Дала цунна и тӀулг муьтӀахь бинера. Оцу тӀулга цунна цу тӀе хьала а волий, шен тӀулг дӀабуьллуш, могӀанаш иштта дӀабоьттина бу цо иза. Цул тӀаьхьа и паргӀат ваьллачул тӀаьхьа оцу КаӀбе уллехь хилла бу и тӀулг хьалха массо а хенашкахь. Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цигара хьаьжин цӀа уллера болчу жима сехьа баьккхина иза аьлла маслахьатана, хӀунда аьлча цигахь нах ламазаш деш оцу КаӀбан тӀе гӀоьртина тӀулг хилча, цу тӀехьа и лаца хала долу дела, цо мелла сехьа баьккхича, обзор йоккха ма лацало, хьаьжин цӀа баьхкинарш дукха хилча. Цундела Ӏумара сехьа баьккхина, эццахь бисна бу хӀинца. ТӀаккха оцу хьаьжин цӀарний тӀаваф ахь дечу хенахь, цухь гагуш лаьтташ ю иза, тӀехула къубба йолуш, иштта жима, вай ваца метр сов иштта къубба йолуш тӀехула. И ИбрахӀим тӀехь лаьттина болу тӀулг болу меттиг ю иза. ТӀаккха иза, цигахь и ламаз дар меттиг лаца шайна аьлла, Дала омра ди хӀокхахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дийцина хьадис ду, сахьихь долуш. Ӏумар ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, цуьнан куьг лаьцна элчано, Ӏалайхиссалам, хьавел, Ӏумар эцна ваха а вахана, шаьш Макка яьккхинчул тӀаьхьа. Ӏумар элчано, Ӏалайхиссалам, гайтинера, и ИбрахӀим тӀехь лаьттина болу тӀулг болу меттиг. يا عمر، هذا هو مقام إبراهيم. هذا مقام إبراهيم. Яъни хӀара ю хьуна ИбрахӀим меттиг аьлла, Ӏумарна гайтира элчано, Ӏалайхиссалам, меттиг. فقال عمر, элира тӀаккха: أفلا نتخذه مصلى؟ Ламаз деш цига тӀехьа И меттиг хӀунда ца йо вай цунах тӀаккха? Цу тӀехьа тӀаваф дина ма ваьлла эцна, тӀулг тӀехьа ламаз деш. И дан ца мега вай аьлча, فقال, элчано, Ӏалайхиссалам, элира: لم أؤمر بذلك, соьга Дала ца аьлла, иштта омра дина дац соьга. فلم تغب الشمس حتى نزلت هذه الآية. Малх дӀа ца буьзира Дала аят доссадаллалц, яъни малх дӀабузале Дала аят доссийра: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Яъни оцу мувафакъаташха лоруш ду иза Ӏумаре, радияллаху Ӏанху. Ӏумара кхаа меттехь Къуръан чохь мувафакъ ваьлла, аят доссале Ӏумарс цхьаъ олуш, Дала цуьнца мувафакъ аят доссош. Яъни Къуръан аят, Къуръан-м хьалхе дуьйна азаллехь Дала долуш дара Лавхул-Махьфуз чохь. ТӀаккха Лайлатул-Къадр буьйсина элчане, Ӏалайхиссалам, икъраъ дуссучу хенахь дуьненан стигала тӀе охьадоссийна дара, и ша ма дара и Къуръан. Иза, и Къуръан охьа а доссале, хьалха эккхара Дала цунна делла долуш долчу, оцу Ӏумарна деллачу караматашха дара иза. Кхаа меттехь Къуръан чохь, Къуръан аят доссале хьалха иккхина Ӏумар, радияллаху Ӏанху, мувафакъат Ӏумар олу цунна. Цхьаболчара кхин меттигал кхин дукха ягарйина уьш. Яъни хӀара цхьа меттиг ю, хӀунда аьлча хӀокхахь ма элира цо: «Я Мухьаммад, вай ламазан меттиг ца лоцу иза», Ӏумарс аьлла. Шега Дала омра дина дац аьлла. ТӀаккха Дала омра дира: «واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى». Оцу Ӏумара ма-аллара. И санна, догӀу Бадрунгахь йийсар бинчеран хьокъехь цо аьллачун тӀехула аят доссийна Дала. Аятул-хьиджаб, яъни паранджа олура, дӀакъовлабалар. Иштта хьайн зударий ахь паранджа юьхь дӀакъовлуш, кеч, иштта дӀакъовлийтахьара нех, дегнаш цомгуш долуш бу, иштта бу, мунафикъаш дукха бу кхузахь. ТӀаккха цара тӀехь цхьа цунна дуьйцу аьлла, цо Ӏумарс аьллачу хенахь, тӀаккха аятул-хьиджаб цо аьллачунца мувафакъ доссийна иза дийнахь Дала. ТӀаккха аят Къуръан охьадуссуш лаьтташехь хуьлу Дала адам кхоллар ненан кийрахь сурт дуьйцучу хенахь. Цунах Ӏалакъат кхул, Ӏалакъат мудгъатан, فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما аьлла Дала эццахь. ДаьӀкаш тӀе жижиг дуьйхира ша, и кечдира ша, и адам ненан кийрахь бер кхуллуш, цкъа дуьххьара цкъа кхаллал хӀума юха, цул тӀаьхьа мудгъа юха, цул тӀаьхьа важа, цуьнан этап ю-кх и бер кхолладалар ненан кийрахь. И дийца а дийцина Дала Къуръан чохь. فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر. Цул тӀаьхьа кхин халкъ кхоьллира, яъни, эцнах, жижиг, даьӀахк тӀе жижиг кхоьллина ша. Кхин халкъ кхоьллира, яъни, эцу кийрахь эццахь полностью адам юьхь хӀума хьаоьцу хан ю, иштта кхоьллира ша, ма-аьллинехь, шена аят хезчи, Ӏумар Хаттаб, радияллаху Ӏанху: فتبارك الله أحسن الخالقين. Ма беркате хили АллахӀ и кхоллар хаза долуш волу, аьлла Ӏумарс аьлла, тӀаьхьа аят доьссира: فتبارك الله أحسن الخالقين. Охьадоьссина долчу аят, яъни Жибрил хьадоьшуш долуш, Жибрилал хьалха иккхинера Ӏумар. Яъни аят хӀинца охьадоьссина дац, элчане хьадоьшуш ду, элча хӀокхарна хьадуьйцуш ву иза. Яъни аят хӀинца охьадоьссина дац, оццул бай. فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر, аьлла, элчано, Ӏалайхиссалам, дӀааьлчи, хӀинца Жабраила хьааьлла дац элчане: فتبارك الله أحسن الخالقين, Ӏумарс элира: فتبارك الله أحسن الخالقين, Жабраил хьааьлла кхидӀа. Яъни Жабраил нисдар дац, Жабраил алале хьалха иккхина вара Ӏумар. АллахӀ Дала цунна дагатийсина долчу, оцу Ӏумар Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цуьнан караматех ду иза, оцу Къуръан чу цхьайолу меттигашкахь. Иза иштта хьалха эккхар, аятул мунафикъинаш хьокъехь доьссинчу аятехь эццахь хьалха иккхина Ӏумар, радияллаху Ӏанху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдуллах ибн Ӏабдуллах ибн Салул. Ӏабдуллах ибн Салул олуш раъсул мунафикъин хилла-кх Мадинатехь. Яъни, верриг мунафикъ корта ослу и хилла ю-кх оцу Мадинатехь, Ӏабдуллах ибн Салул. ТӀаккха инзаре ерриг мунафикъ йолийна баӀ, бӀеж эр ду-кх вай, беккъа цӀена и хьабаьлла меттиг ю иза, уггар гӀо мел долу хӀума деш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, массо а меттехь дуьхьал мел дерг, кӀел дӀаш мел дерг, и ша дерг, мунафикъ ослу йолийна стаг ву Ӏабдуллах ибн Салул. Делахь цуьнан кӀант, цуьнан кӀентаца хилла Ӏабдуллах ибн Ӏабдуллах ву иза. Оцу Ӏабдуллах ибн Салул, оцу мунафикъ кӀанта, элчан, Ӏалайхиссалам, уггар уллера къонахий болчу сахьабех цхьа сахьаби хилла, уггар дикачарах. Дика къонах хилла иза. ТӀаккха тешаме волуш элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а гӀазотехь, сариятехь элчан уллехь лаьттинчу сахьабех ву иза Ӏабдуллах, оцу мунафикъ кӀант. Да иштта хиларх, кӀант кхечу кепара хила йиш йолуш ву. КӀант иштта хилча, да кхечу кепара хила йиш йолуш ву. Яъни, цигахь, Ӏабдулла ибн Салул, и мунафикъ верг, Элчанна, Ӏалайхиссалам, дукха новкъарлонаш йина, Масжид Дирар динарг ву иза, зуламе маьждиг динарг, яъни цу чохь шен пропагандаш яржо, нифакъ даржо, Дала дохадеш, омра дина, дохадина цига кхел еш кхуьйсуш меттиг йина цара цунах. Яъни уьш хӀинца дуьйцур дац, дуккха а ду уьш, яъни хӀора шен-шен декъехь хьавалийча, дуккха а бусалба динан зе дина, иштта вон мунафикъ ву иза, Ӏабдулла ибн Салул. Делахь цуьнан кӀант Ӏабдулла, иза Элчанца иман а диллина, дика хир болчу сахьабех ву элира вай, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха муьлххачу кӀантана шен да сонта хилчи, Ӏовдал хилчи, шен дай кӀант бохуш долу зӀе дӀа ма ца хели царна юкъахь, уьйр ма ю церан. Оцу кӀантана лаьара муьлххачу агӀо шега да нисвала, ца нисвелира-кх иза. АллахӀа ша ца нисвина, нислур вац иза. Яъни нисвала лууш вацара, Дала оцу тӀехь чӀагӀвина вара иза. Мунафикъ волуш веллера иза. И велчи, цуьнан кӀант Ӏабдулла веара, хӀинца сахьаби волуш волу. Шен да Ӏабдулла ибн Салул велчи, цуьнан кӀант а ву Ӏабдулла, вай ма-аллара. И веара элча волчу, Ӏалайхиссалам: «Я Мухьаммад, шен да велла, цунна хьайн оба лохьа тӀехьарчаваьлла». Яъни, элчан оба хилча, элчан хӀуманца табаррук ян мегаш ма дара, элчан хӀуманца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Факъат. Элчан хӀуманца мегаш ду табаррук, и воцчун кхин цхьанна хӀуманца табаррук еш яц ислам динехь, цхьа а бух бац хӀуманна. Факъат элчан, Ӏалайхиссалам, цуьнца табаррук мегаш ду, асхьабаша дина и табаррук. Цуьнан масца дина, цуьнан туйца дина, цуьнан цо ламаз деш хица дина. ТӀаккха ай шай, яъни, элчан хилла хӀуманца табаррук, цуьнан йисина йолу кедар хи мелча, яъни, цамгарх дарба а лехна цара дуккха, яъни, элчан хӀуманашца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха оцу Ӏабдулла ибн Ӏабдулла Салул, шен да мунафикъ велчи, оцу кӀантана сахьаби волуш волу, цунна лиънера элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан бедар шен дегӀан марчонна хьарчо. «لعله يرحم». Хьанна хаьа, къинхетам бан ца мега те аьлла шен дех. КӀант ша волу дела, шен дех дог леза веанера и элчане, Ӏалайхиссалам, бӀаьргара хиш долуш, охьайохуш: «Я Мухьаммад, шен да хьуна ма вевза вара иза, делахь велла-кх иза. Тахана цунна дан цхьа а гӀо дац шен. Ша бохург ца деш дӀавахна-кх, хьан бохург ца деш, Дала бохург ца деш, ша бохург ца деш. Хьайн къинхетам хиларе сатийсара ша, хьайн оба лохьа цунна дан юха». Элчано, Ӏалайхиссалам, хьа а яьккхина шен бурда, яъни шен оба елира цунна. ХӀара тӀехьарчий цунна марчо лаьтта. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏалал итлакъ къинхетаме, дог цӀена, дика стаг аьлла долуш долу, оцу юкъа догӀуш мовлу хӀукма, ша мел долуш долу шен сифат лазим долуш вара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Къинхетаме вара иза. Шен доттагӀчух, яъни, хӀара Ӏабдулла, хӀара оцу мунафикъ велларг валахь, цунна дийна висина волу кӀант сахьаби ма ву-кх. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа лиънера цунна докъа ламаз дан, Дала цунна гечдийр дацара те хӀара. Хьатта и мунафикъ волуш ша, субхьаналлахӀ. Элчанна, Ӏалайхиссалам, дикалла ю иза. Оццул шена зе дина волуш ша, оццул вон хилла волуш ша, оццул боьха и мунафикъ волуш ша, Элчанна, Ӏалайхиссалам, хьатта и веллачу хенахь къинхетам бан лиънера цунах. Ваха а вахана, цунна докъа хьалха докъа ламаз дан дӀахӀоьттинера Элча, Ӏалайхиссалам. Охьадиллина докъа ду, докъа ламазна дӀахӀиттина бу, хьалхаваьлла Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу меттехь Ӏумар тӀевеара, радияллаху Ӏанху, Сахьихьул Бухари чохь ду и хьадис. Сахьихьул Муслим чохь ду и хьадис. Оцу дакъанний Элчан юккъе дӀахӀоьттира Ӏумар. Яъни, охьадиллина дакъа ду, Элча, Ӏалайхиссалам, лаьтташ ву. «يا محمد، لا تصل, ламаз ма де». Элчано, Ӏалайхиссалам, дӀавала шена юкъара, Ӏумар, элира. Юха Ӏумар, Ӏумар, хӀу Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Ӏумар более шога ма вара. Элча, Ӏалайхиссалам, кӀеда-мерза вара, Ӏумар буьрса вара. Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлларг ма ву иза, и дийна мел ву фитна хиларна ца кхоьруш аьлла. Яъни, хӀокху исламан оьшуш йолу шогалла яра иза. Юха Ӏумар юкъара дӀа ца валара: «Я Мухьаммад, ахь муха до ламаз кхунна? ХӀара мунафикъ ма вара, захир мунафикъ ма вара. Кхо хьуна дага ца догӀу дӀогу гӀазотехь, гӀазот Хьунайнехь, гӀазот дӀогахь, берриг нах тӀаьхьара шеца мунафикъаш эцар вайна гӀо а ца деш, ведда хан дага ца йогӀу? ХӀокхо вайна жуьгташца барт бина вай дайа гӀоьртина хан дага ца йогӀу? ХӀоккхахь эццахь цо хьан зудчун доцург тӀекхоьллина дага ца догӀу? ХӀоккхахь бусалбачу нехан зударшца цо доцург дуьйцуш, нахана тӀе цӀераш кхуллуш, боьха мел дерг даржош, хӀокху Мединат чохь кхул боьха йолуш хӀума яцара мунафикъех. ХӀара церан кафир, мунафикъ ши раъс ма ву, я Мухьаммад, ахь муха до ламаз аьлча?» Шега Дала омра дина дац ламаз ма де аьлла, я Ӏумар. АллахӀ Дала аят доссийна шега, хӀай Ӏумар, хьайна лаахь гечдар деха, хьайна лаахь гечдар ма деха. 70-за ахь гечдар дехча, ас гечдийр дац царна, аьлла Дала шега. Ша 71-за деха волу. Яъни цигахь билгалйина Ӏадад 70 раз ахь дехча, гечдийр дац аьлла, хьанна хаьа 71 аьлча дийр дацара те аьлла, дӀахӀоьттина ву ша. Эццахь Ӏумарс кач тӀера хьалаьцнера элча, Ӏалайхиссалам. Дийр дац ахь ламаз. Элчано, Ӏалайхиссалам, дӀавала шена дуьхьал вара. Эццахь Ӏумар дехьавелира тӀаккха. Ша аьлла Ӏумара оцу хьадисехь дуьйцу цо. Ша цецваьллера шен майраваларх пайхамарна дуьхьал, яъни, цуьнан кач хьалаца ша вахьарх. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀахеца кач, дӀавала шена хьалхара аьлча, волавелла Ӏумар дехьавелира, эццахь АллахӀ Дала къематде даллалц аят доссийра элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ولا تصل على أحد منهم مات أبدا». Я Мухьаммад, цкъаллигора цкъа ламаз ма дойла ахь царах цхьанне а, цхьанне докъа ламаз мунафикъан тӀехь. «ولا تقم على قبره», цуьнан каш тӀе ма хӀоттийла цкъаллигора цкъа. Хадам беш АллахӀа аят доссийра элчане. Цкъаллигора цкъа царна докъа ламаз ма де, я церан каш тӀе ма хӀоттала. Билггал мунафикъ вуй хиъначу хенахь элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана вайна хӀара мунафикъ ву, иза вац аьлла, вай тӀеӀитталуш хӀума дац. Элчанна хоуьйтуш ма хилла Дала мунафикъ мила ву хаийтина. ТӀаккха эццахь и доьссина долуш долу аят Ӏумар ма хиллера: «ولا تصل عليهم يا محمد», ахь муха до царна ламаз? Цуьнан мувафакъаташ ду иза, и малх дӀабузале Дала, и ламаз дале, аят ма доссийна цигахь: «ولا تصل عليهم أبدا». «مات أبدا», яъни даиман велла хилла волу, дӀаваьлла ву иза, хӀаллакьхилла, шен эхарт дакъаза даьккхина, жоьжахате ша вахийтинарг ву иза. Хьо ма хӀотта церан каш тӀе ма хӀотта, я царна ламаз ма де аьлла, аят доссийна. И аят оцу Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цуьнан мувафакъаташха лоруш ду. Значит, аят доссале хьалха иккхина цигахь, аят доьссина дац хӀинца а ца мега. Иштта дуккха меттигашкахь Ӏумар ал-ХаттӀаб, радияллаху Ӏанху, аят Дала хьа а доссадале, цо ала а волуш, цул тӀаьхьа Дала аят доссош, цо аьлла аьлла доссийна дац и аят. И аят досса дезаш шен хьукам долуш аят ду, хьалхе дуьйна Далла гергахь дан а долуш. Делахь оцу Ӏумарегара и хьалха эгара и хӀуманаш, АллахӀа оцу Ӏумарх къастийна хилар, цуьнан, тӀаккха цуьнан караматашха ду иза, радияллаху Ӏанху. Иштта хӀара аят а, оцу меттехь Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀара ИбрахӀим макъам ю аьлча, и тӀулг болу меттиг дӀагайтча, вай ламаз хӀунда ца до цу тӀехьа тӀаккха аьлча, шега омра дина дац ма аьлла, и малх дӀабузале Дала аят доссийра: «واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى». Иштта оцу Ӏумарх мувафакъаташ ду хӀара. Аша ламаз деш меттиг лоцийла оцу макъам ИбрахӀим. Цундела хӀинца тӀаваф ма диннехь, хьаьжцӀан гондӀа варго боккхий, оцу макъам ИбрахӀим тӀехьа а хӀуттий доккху ламаз, ши ракаӀат суннат ламаз ду. ТӀаккха и фарз ду, я ваджиб ду, я суннат ду иза аьлла, цигахь Ӏеламчу раъю мазхӀабашкахь бекъабелла, цхьадолу мазхӀабашкахь, ШафиӀи, Ахьмади, цхьадолу церан мазхӀабашкахь суннат ду и дар, цхьадолу мазхӀабашкахь, Малики, церан ваджиб ду иза, обязательно дан дезаш, и ца дича рукуӀ кхочуш ца хуьлуш. ТӀаккха ихтиятан дар мухӀли гӀоли ду иза, суннат дац аьлларш балахь а, и дар гӀоли ю иза, дан дезаш ду иза. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара аят доьшуш: «واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى» бохуш аяташ доьшуш тӀаваф дина ма ваьлла, цу тӀехьа дӀа а хӀоьттина ши ракаӀат ламаз дина хьаьж дечу хенахь. Цкъа бен Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьаьж дина дац ши дахара. И хьаьж дечу хенахь цо тӀаваф дина го баьккхина хьан вогӀуш: «واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى» бохуш багахь доьшуш аят долуш, вай дуьйцуш йолу макъам тӀехьа дӀа а хӀоьттина, Элчано ши ракаӀат ламаз дира тӀаваф деш, асхьабаша иштта дира. ХӀетахь дуьйна и хьадис далил лаьцначара фарз ду аьлла, тӀаккха цхьаболчара иштта суннат ду аьлла, валлаху аӀлам. Юха. «وفي قراءة بفتح الخاء», элира вай, «واتخذوا» аьлла къираат ду, хабар хуьлуш цунах, яъни балагӀатехь, жумла хабарийя хуьлуш. «وعهدنا», кхидӀа боху АллахӀ Дала Къуръан чохь: «وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل». ИбрахӀиман, ИсмаӀилан ша чӀагӀо йира аьлла. «عهدنا» бохуш долу маьӀна, яъни дош, «أمرناهما» боху СуьютӀичо, цаьршинна омра дира. أي أوحيناهما ала мегар ду цигахь, ай вахью дира, عهدنا, العهد боху, الوصية بما هو هام аьлла, лугӀави болчара. Ӏахд бохуш дерг, цхьа коьрта долу, цхьа значение коьрта долуш долчу хӀуманца весет дар ду, Дала тӀедилла дар ду, Ӏарбойн лугӀатехь عهد, عهدت, عهدنا, масала, хӀокхахь санна, عهدنا, Дала ша боху ма дуй. Ша вахью дира, ша весетаца тӀедиллира боху маьӀна ду. Цхьа чӀогӀа мухӀимматаш долчу хӀуманах, хӀинца, масала, أمرناهما аьлча, цаьршинга омра дира, أوحيناهما, цаьршинга вахью дира аьлча, иза цхьа шега даражатехь хуьлу иза. Амма цхьа доккха долуш, цаьршинна дар, царна чӀогӀа тӀе а дуьллуш долчу хӀумангахь, оцу хӀумангахь цара хӀун ду? Оцу меттехь Ӏарбойн лугӀатехь عهدنا лелийна боху Ӏахд яра, яъни доккха долуш долу хӀума тӀедиллар ду. ИбрахӀиман, ИсмаӀиланна ша омра дира, я вахью дира, Дала тӀедиллира ша, أن، أي بأن طهرا، طهرا, аш шиммо цӀандарца омра ду хӀара, بيتي, сан цӀа, яъни хьарам ду, яъни КаӀба ду, аш шимма цӀа цӀандарца, من الأوثان боху хӀинца СуютӀис, رحمه الله, жӀарашха. للطائفين, тӀаваф деш болчарна, оцу хьажийцан гондахь, والعاكفين, иӀтикаф деш цу чохь севцаш болчарна, оцу хьажийцахь, أي المقيمين فيه, цигахь Ӏаш болчарна, والركع السجود, рукуӀ деш, сужуд деш болчарна. جمع راكع, ракиӀ бохучун жамӀ ду руккаӀ, ва сажид бохучун жамӀ ду ас-сужуд бохуш ду. أي المصلين, ламаз деш болчарна. Яъни, АллахӀ Дала омра дира ша ИбрахӀиме, ИсмаӀиле, أن طهرا بيتي, сан цӀа цӀанде аьлла, яъни шен цӀа, шен хӀусам, яъни хьажий цӀа ду иза. КаӀба цӀанде элира боху Дала ша. ТӀаваф дечарна, иӀтикаф дечарна, ламаз деш болчарна. Изанна кхузахь СуютӀичо, رحمه الله, طهرا بيتي من الأوثان, жӀарашха цӀанде аьлла. Яъни, ай калам, хьажий цӀа деш вара ши, жӀарашха цӀанде аьлла. Мичахь ю цигахь жӀар тӀехь? Чу жӀар йоьттина, яъни, хьажий цӀа деш чу жӀарш ехкина, юха уьш дӀаяха боху цуьнга. Изанна кхузахь قول للعلماء, Ӏилманчаша дуккха акъвалаш даьхкина, طهرا بيتي, сан хӀусам цӀанъе, тӀаккха бохучигахь кхин а къовл деана цигахь. Цхьаболчара аьлла, эцу меттехь ИбрахӀиман цӀа дуттучу хенахь, хьалха до, сиратехь вай муха дийцира хьажий цӀа доттар, тарих вай юьйцучу хенахь, Адам-пайхамар дуьххьара доьттина цӀа хилла цигахь. Иза Адам-пайхамара, Ӏалайхиссалам, доьттина цӀа хилча цигахь, Адам-пайхамара доьттина йолуш йолу хӀусам, цул тӀаьхьа Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, веана, къаьмнаш даьржина, хан дӀаяьлла. Нухь-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀимна юкъахь дуккха эзаршаш, дуккха хан ма ю цаьршинна юкъахь. Иза Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан заманахь цигахь жӀарш Ӏибадат деш болчу наха йина жӀарш хиллера цигахь, Адам доьттина долу цӀа гондахь. Юха ИбрахӀим-пайхамар дуьххьара доьттина дац хӀара, и хьалха хилла долу йоьхна йисина останкаш эр ду вай иштта цхьа, кхийссина цхьанхьа жӀарш, маӀарш, маьӀ-маьӀӀехь хуьлу уьш. Уьш дӀа а яьхна, оцу меттехь и меттиг цӀанйина, إذ يرفع إبراهيم القواعد. Яъни ИбрахӀим и пенаш хьалаойбучу хенахь аьлла ма ду аятехь, тӀаьхьа хьадалор ду иза. Кхечу аятехь Дала хьаолу иза. ИбрахӀима и хьажий цӀа шен аслан тӀера хьалха хиллачу бух тӀе хьаладоьттина ду иза, оцу бухахь Нухь-пайхамар заманахь мушрикаш гондахь йина йолуш йолу жӀарш, уьш дӀаяха аьлла, омра дара цаьрга динарг, طهرا بيتي, шен хӀусам цӀанъе, аш шимма, من الأوثان, жӀаршха аьлла, хӀокхахь СуютӀис хьаэцнарг и къовл ду. Яъни, هذا رأي العلماء، علماء التفسير, церан цхьаболчеран раъй ю иза. Цхьаболчара аьлла, аш шимма йоха, ابنيا بيتا مطهرا من الشرك وأسسا على التقوى. Аш шимма муха ле, Ширках цӀена долуш хӀусам догӀу цигахь. Яъни цхьа а ширк деш стаг воцуш, ширк деш верг тӀе а ца, цӀена хӀусам йогӀу, ширках цӀена долуш иза. Дела цхьаъ варе кхойкхуш долу цӀа догӀу цигахь аьлла. И цхьа раъй ю цхьаболчара. Цхьаболчара аьлла: «أي امنع من أراد من يشرك», яъни ширк дан лууш волу стаг цига ма вита аьлла. طهرا бохуш дерг, аш шимма цӀанде боху, яъни ша шимма КаӀба доьттинчул тӀаьхьа цхьа а мушрик цига ма вита, ширк дан гӀерташ верг аьлла. И маьӀна ду цуьнан аьлла цхьаболчара. Цхьаболчара аьлла: «طهرا», аш шимма цӀанде, «من القذر والدنس», модаш, боьха, ваьхьакхийсина нехаш, кхело, уьш долу хӀуманах цӀанъе меттиг, го цӀанде цунна боху, и бохург ду иза аьлла цхьаболчара. Яъни цигахь акъвалаш декъаделла, вай ма-аллара, дуьххьарлера къовл хьаэцчи, цигахь хьалха Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, заманахь жӀараш йина, царах йисина, кегъеллий, йоьхний, тӀулгех цхьацца жӀараш хилла, уьш цӀена дӀа а яьхна, ата а эцна, цигара меттиг дӀа а цӀанйина. Цигахь хьалха ма-хиллара, яъни Адам гӀуш ма-доттара, шен цӀена хир долчу тавхьидцанна и ширк дӀа а доккхуш, и хӀусам йоьтту бохуш долу. Эцу Ӏеламнехан раъй хьаэцчи, СуютӀис ма-бохху, иштта хуьлу цуьнан маьӀна тӀаккха. Аш шимма цӀанде шен цӀа, «من الأوثان», жӀарашха, яъни жӀараш дӀа а яхий цигара. ТӀаваф дечарна, иӀтикаф дечарна, рукуӀ-сужуд дечарна. ХӀорш хьахдар кхузахь, масала, меттигаш, тӀаваф, иӀтикаф, рукуӀ-сужуд доцург ма ду хьаьжцӀахь. ТӀаккха саӀю ю, водуш Сафа-Марва тӀехь. ТӀаккха Минахь буьйса яккхар, кхидерш, кхидерш. Дерриш а подряд хьаха ца дина царах. АллахӀна гергахь уггар деза дерш тӀоккха хьахийнарш бу Ӏеламчу наха, иза эцу. Деза дерг уггар хьалха цигахь хьаьж доладелча тӀаваф дарий, иӀтикаф, яъни цу маьждиг чохь Ӏибадат деш сацарий, деза хилар гучудоккхуш. «والركع السجود», аьлла, иза ламазах шиъ рукн хьахийна, рукуӀ, сужуд ламазах ма ду. Яъни, иза ламаз юкъахь рукуӀ-сужуд бен доцуш ма дац, и къиям ду, дӀахӀоттар ду, тӀаккха Фатихьа дешар ду, тӀаккха иӀтидал, массо а оцу ламазах, аттахьият вай дешар, кхидерш, уьш шадерш салам далар хьалхара, уьш фараизаш, оцу ламаз юкъа догӀуш долчу цуьнан рукнашха, уьш ша ю рукнаш. Делахь оцу ламаз чуьра хьаяьккхина уггар ши еза ши рукн ю уьш аьлла, рукуӀ, сужуд. ХӀокху хьаха а дина и ши Къуръан чу аьлла, хӀунда ламаз дечарна ца аьлла цигахь Дала, «والركع السجود», оцу ламазах уггар еза йолу ши хӀума хьаяьккхина, яъни оцунна тӀехьоьхуш вайн гойтуш ду иза, баӀд хьахийча куллу лууш, яъни цхьа кӀезиг хӀума хьахийча, цунах лууш дерг ламаз дуй хаийта, хӀунда декъа рукуӀ деш дӀа а хӀоьттина, цхьа ма вац цигахь, я халисатан декъа цхьа сужуд дина, цунах ламаз деш, масала, цхьаболу кхечу динашкахь санна. Амма кхузахь рукуӀ, сужуд хьахийча, рукуӀш, сужудш деш берш ламазах рукнаш ю Дала хьахийна, церан езаллин меттиг билгалйоккхуш аьлла. Аллаху аӀлам. Юха кхидӀа боху Дала сийлахь Къуръан чохь: «وإذ قال إبراهيم», ИбрахӀим аьлла хан, яъни «واذكر إذ قال إبراهيم», хьалха ма дийццара, цига хьалха леррина «اذكر» ду. Хьахе, «إذ قال إبراهيم», ИбрахӀим аьлла хан: «رب», хӀай сан Дела, «اجعل هذا», хӀара дехьа, أي المكان, хӀара меттиг ехьа, «بلدا آمنا», тешаме меттиг. Тешаме меттиг ехьа хӀара, Дела. أي ذا أمن, тешамаллин да йолуш. «وقد أجاب الله دعاءه», Дала цуьнан доӀанна жоп делира, «فجعله», Дала и йира, «حرما», хьарам. Яъни цигахь цхьа а вон дерг дан ца мегаш. Запретно волу хьарам. «لا يسفك فيه دم إنسان», адам цӀий Ӏано цигахь мегаш доцуш. «ولا يظلم فيه أحد», цхьанне цу чохь зулам дийр доцуш хьарамехь. «لا يصاد صيده». Оцу хьарамехь долуш долчу экханна ичхо йийр йоцуш. «ولا يختلى», أي يقطع маьӀна ду иза, يختلى боху. «ولا يختلى», хадор доцуш, «خلاه», «خلاه» ю, екъа аьлча тӀеда буц ю иза, чохь са долуш баьццара сийна буц олу вай. Сийна буц оцу хьарамна кертахь я буц хадо мегаш дац, я дитт хадо мегаш дац, я акхарочун ичхо, яъни охота мегаш дац цигахь. Я адамийн, я цхьанне са долчу хӀуманна, я чхьаьвриг цхьанне хӀуманна, новкъа йоцуш йолчу хӀуманна цӀий Ӏано е мегар дац цигахь. Дала и тешаме йира тӀаккха, ИбрахӀим дина доӀанца ма дара и: «وإذ قال إبراهيم», ИбрахӀим аьлла хан ма боху, хьахе ахь. رب اجعل هذا, хӀара меттиг е ахь, بلدا آمنا, тешаме йолуш меттиг аьлла, доӀа дира-кх цара, ИбрахӀим. ИбрахӀим и доӀа динчу, хӀинца хӀокху Суютий чу боху: قد أجاب الله دعاءه فجعله حرما. Хьарам йира цунах Дала, яъни запретный зона меттиг ю иза. Цигахь цхьа а харц дан, водиг дан ца мегаш. Хьарам дира цунах Дала, цо дина доӀина жоп делла. Юха, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьана хьадисехь, АллахӀ Дала дуьне кхуллуш дуьйна и меттиг, и хьарам меттиг, хьарам йина яра иза. Иза тӀаккха тӀе муха дуьгур ду ахь, ИбрахӀим хӀокхахь доӀа дина, Дала хьарам йира иза боху, цхьана хьадисо боху, АллахӀ Дала дуьне кхоьллинчхьана хьарам йина яра, дуьне кхоьллинчхьана хилла ма вац ИбрахӀим. Цигахь Ӏеламнаха ши хьадис тӀе а дигна, хӀокху ИбрахӀим дина долуш долу доӀа хӀокху аятехь дерг а, хьадисехь аьлларг а. АллахӀ Дала хьалхе дуьйна, дуьне кхуллуш дуьйна хьарам йина лаьтташ меттиг яра иза. Юха АллахӀ Дала ИбрахӀиман дагатесира цигахь и доӀа дар, ИбрахӀим доӀа а дина, хӀинца цуьнан маттехула хьахаийтина вайн Дала хьарам дина дарий. Цо доӀа дарца, Дала цунна жоп даларца, цо Дала и кхоллале хьалха дуьйна яра иза хьарам. Ши хьадис тӀе а дигна Ӏеламнаха. Юха ИбрахӀимас и меттиг тешаме е ахь аьллачул тӀаьхьа хӀун элира доӀа деш: «وارزق أهله من الثمرات». Стоьмашха цуьнан охӀлун ризкъ ло ахь, я АллахӀ, яъни оцу хьарам керта, оцу Маккахь Ӏаш долу охӀла ду-кх. Царна: «وارزق أهله من الثمرات», стоьмаш ло ахь царна, я АллахӀ. «وقد فعل», и дира боху, яъни цо дехна долу доӀа кхочушдира, «بنقل الطائف», ТӀаиф олуш йолу шахьар Маккан гена йоцуш ю иза, 60 мила. И ТӀаиф ярца Дала дира, «من الشام», Шемара, «إليه», цига. Шемара, Сири, Иордани, цигара хьаеана и ТӀаиф, хӀокху Макке улле йиллина, Дала и город цигара хьаеана ю царна аьлла. Иштта цхьа къовл ду, тӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха аьлла: «لا أصل له لهذا القول». Яъни хӀара дош цхьа бух болуш дош дац. ТӀаиф Шемара хьаеана бохуш дерг цхьанна меттехь я аят, я хьадис, я тарихехь цхьа а асар яц, цигара и хьаеана аьлла, вайн тӀе нисдаьлла Ӏеламнаха. Иза делахь цхьацца къассасаш, яъни хабарш дийцарш, хаза дуьйцуш болчара, иштта шен хӀума хаза деш, цхьана хьатакхийначу тӀе, цхьаболчара Бану Исраилшкара хьаэцна къовл ду аьлла, والله أعلم. Юха, тӀаккха и къовла кхузахь Суютис хьадалий, رحمه الله. «وكان», и яра и меттиг, «أقفر», «أقفر» бохуш дерг, «الخالي من المنافع», пайде йоцуш меттиг боху ду, екъа меттиг яра иза. «أقفر» яра иза, яъни ТӀаиф. «أقفر» яра, «لا زرع به ولا ماء». Шегахь хи а доцуш, шегахь цхьа а ялта а доцуш. Юха цул тӀаьхьа Шемара хьаеана, иза охьайиллира цига аьлла, Суютис аьлла, делахь и дош сецна дац динехь боху цхьаболу Ӏеламнаха, والله أعلم. Юха кхо доӀа дечу хенахь ИбрахӀим пайхамар, عليه السلام: «اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات». Шарт хӀоттош ву-кх и кхидӀа: «من آمن منهم بالله واليوم الآخر». Я АллахӀ, хьайца ийман диллина хьо цхьаъ вина, къематчу дийнаца ийман диллина хьо цхьаъ вина болуш болу бусулбачу нахана ло ахь ризкъ аьлла. Яъни мушрикашна ма ло боху санна. ХӀуллакх хуьлий? ХӀунда аьлча кхо доӀа ша общий, Ӏамма ша доӀа динчул тӀаьхьа хасса хьан ма балий бина. Яъни, я АллахӀ, хӀара меттиг тешаме йолуш, иштта е ахь, иштта е ахь, кхарна ризкъ ло ахь, стоьмаш ло ахь, хьайца ийман диллина хьо цхьаъ вина эхартах тешаш болчарна, яъни бусулбачарна. Юха бадалун ду хӀара من أهله бохучух. Яъни, «وارزق أهله», цуьнан охӀлан ризкъ ло ахь бохучун бадал ду хӀара боху, «من آمن منهم بالله واليوم الآخر». АллахӀца ийман диллина, къематчу дийнах тешаш белахь, вот, царна ло ахь хӀара. И охӀла ду иза. ХӀунда: «وارزق من آمن منهم بالله واليوم الآخر بالثمرات». Къематдийнца Дела цхьаъ веш болчарна стоьмаш ло ахь аьлла дича санна, оцу ахӀла бохучунна бадал ду хӀара боху хӀокхахь. «وخصهم بالدعاء لهم», яъни, уьш къаста хӀунда бинера боху ИбрахӀимас, иман диллинарш ло ахь, иман ца диллинчарна ма ло ахь аьлча санна, бусулбанаш хьакъастабар, тахсис яр бахьана хӀун дара доӀанца? موافقة لقوله, Делан дашна мувафакъ волуш аьлла дара цо: لا ينال عهدي الظالمين, зуламхошка сан чӀагӀо кхочур ма яц. И мича дара вай дӀадаханчу дарсехь дийцира вай. ومن ذريتي, яъни ИбрахӀимас хӀун элира? АллахӀ Дала ша хьоьх имам вийр ву аьлча, قال إني جاعلك للناس إماما, элира цуьнга Дала. Ша хӀинца хьоьх имам вийр ву нахана. ومن ذريتي, яъни истифхӀаман вай далийча, сан тӀаьхьенах бийр буй ахь уьш? لا ينال عهدي الظالمين. Зуламхошка бийр бац аьлла Дала. Яъни иза зуламхо валахь, зуламхочун Делан чӀагӀо, яъни Дала имаматаллица, дика хӀума даларца къастор вац ша зуламхой ма элира цуьнга, элирий? Иза и къовл ахь хьалаьцча, хӀокхахь и Дала шега аьлла долуш долу لا ينال عهدي الظالمين бохуш дерг шега хьакхаьчначул тӀаьхьа, ИбрахӀимас тӀаккха дина дарий боху дӀа, иза Ӏахд кхочур йолуш яцахь зуламхошка, самараташ царна хьашт бац аьлла. Яъни, доӀа эцу мувафакъаца динера цо боху ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر аьлла, Делан дашна мувафакъ ваьлла аьлла дара цо, لا ينال عهدي الظالمين бохуш долчу. قال تعالى, Дала элира-кх тӀаккха ИбрахӀиме: وأرزق, лур ду ша рицкъ, من كفر, керстаналла динчунна. Яъни, бусулба, керста ца къестош, лур ду ша дуьнен чохь рицкъ. Керста вара аьлла, рицкъ ца луш буьтур бац ша. Яъни, мушрикаш ма Ӏийна, Макка Ӏийна чо. Пайхамарца тӀом бинарш Ӏийна, Ӏалайхиссалату вассалам. Аса мушрикаш рицкъ доцуш, яам ца луш, бусулбачарна яам луш, вукхарна ца луш битина ма бац уьш Дала. АллахӀ Дала керстачарна а делла цигахь рицкъ. Хьан ма боху Дала? وقال, Дала элира тӀаккха цуьнга. قال, Дала элира: ومن كفر فأمتعه, ду цигахь вов кхузахь, وأرزقه аьлла леррина цигахь, и ду боху Суютис. Яъни лур ду ша рицкъ, من كفر, керстаналла динчунна, فأمتعه, пайда оьцуьйтур бу цуьнга, بالتشديد ца ду, والتخفيف ца ду. Яъни боху ду, ташдид, тахфиф боху, ташдидца فأمتعه ду, тахфифца деш муха хир дара? فأمتعه аьлла. Иштта къираат ду аьлла вайчу. ТӀаккха ташдидца вай доьшуш ду къираат Хьафсехь: من كفر فأمتعه ду ташдидца, тахфифца къираат ду فأمتعه аьлла. في الدنيا بالرزق, дуьнен чохь ризкъ лур ду ша, пайда оьцуьйтур бу ша ризкъ а луш. قليلا, кӀеззиг, хӀунда дуьнен хьан кӀеззиг йолу дела. مدة حياته, шен дахар яхаллехь, хан веха мел Ӏа, цунна лур ю ша, кӀеззиг хан ю иза. ثم أضطره, цул тӀаьхьа гаттор ву ша, Дала боху. أضطره, гаттавийр ву боху, أي ألجئه في الآخرة, эхартахь товжор ву ша. ألجئه, яъни أسوقه, вуьгур ву ша, товжор, харцдор ву, хьур ву иза, яъни, في الآخرة, эхартахь мила, и керстаналла динарг, إلى عذاب النار, жоьжахатин Ӏазапе. Делахь дуьнен чохь ризкъ лур ду царна. Керста нахана дуьнен тӀехь мушрикашна, муӀанидашна, ФирӀавн, кхиберш, Дала царна ризкъаш ма делла, Къарун. Делахь цара пайда эцна-кх, قليلا, кӀеззиг, Дала ма-аллара, хӀинца бац уьш цхьа а хьалха хилларш. ХӀинца болуш болу иза ФирӀавнаш цӀераш хийцина цара хӀинца. Ӏамал хьалха ерриг ма ю. Хьалха корона бара, хӀинца костюм хьажий ду. Хьалха иштта дара, хӀинца вуьшта ду. Замано бедарш хийцина, чухула дерг цхьа хӀума ца хийцаделла дуккханех. إذن فأمتعه قليلا, цхьа кӀеззиг пайда оьцуьйтур бу ша, боху Дала. Цаьрга ма эцийтина цхьа кӀеззиг. ХӀинца хӀокху сахьт, хӀокху вай дехаш долу сахьтехь. Цхьа а вац царах вай буьйцуш болчарах. Церан эскарш дац, церан охранаш яц, церан дешеш дац, церан гӀаланаш яц, церан шахьарш яц. Я царна воьлхуш стаг вац. Я уьш дагабохуш, бала болуш стаг вац. Оцу пирамидашка дахча, и тӀулгаш ма го вайн. Уьш хьайоьттина, оцунца кураллинарш, цхьанне ден зер цӀе ца хаа, муьлш бу ца хаа, цхьамма хӀара ву бах, вукху важа ву бах. И ша оццул нахана вицлур вуй хиъна, оццул къа ца хьега хила ма вац. ХӀунда цуьнан цхьа а тӀаьхьало йолуш дӀадайна цо мел хьегнарг, цуьнан ризкъанаш, цуьнан зударий, цуьнан лайш, цуьнан кураллаш. Ша дерг шена дитина цуьнан. Яъни мел долу нах а даьлла, иза жоьжахатехь висина. فأمتعه قليلا. Цхьа кӀеззиг пайда оьцуьйту ша Дала. АллахӀ зулам деш вац цхьанне. Делахь нах бу шаьш-шайн зулам деш. ХӀара дуьне Дала иштта хьаделлера адамашка. «وهديناه النجدين», шиъ некъ билгалбинера ша. Хьайна веза некъ харжа. Хьан лаахь нийсачу новкъа гӀо, хьан лаахь вочу новкъа гӀо. Дикачу некъа тӀехь атта бац иза, хӀунда аьлча цунна дикачу некъа чеккхенга дӀаяллалц йолу ду. Дукха даккхий лакхарнаш даиман долу дела. Жоьжахатин некъ атта бу иза. Цунах цхьа а кӀелхьара ца валлар, نسأل الله العفو والعافية. Атта некъ бу иза, но цунна чеккхенгахь жоьжахати ю даим йолу халонаш. «فلا اقتحم العقبة، وما أدراك ما العقبة، فك رقبة». Дала цу аятехь хьан ма далийна: «وهديناه النجدين». Ши некъ гайтинера ша цунна, адамна. «فلا اقتحم العقبة». Ӏакъаба некъахула ца ваха велира хьо, яъни, «وما أدراك ما العقبة». Ӏакъаба хӀун ю хаьий хьуна? Яъни, Ӏакъаба хӀун ю? Лаьмнашка хьаьвсаш боьдуш болу некъ бу иза. Ӏади некъ бац иза. Лаьмнашкахь некъ хилча, иштта цхьа ирхонашкахула хьийза а хьийзаш боьдуш, хьалаваха а хала ду цу тӀехь, дӀаваха а хала ду цу тӀехь, садаӀа а хала ду цу тӀехь, кӀадло цу тӀехь. Хьуна некъа хьуш йолу хӀума яхьа а хала ду цигахь. Некъа тӀехь хьуна дуьхьал кхеташ доккху, нийса новкъахула боьдуш санна, баккха хӀора а Ӏаж бац, беша иккхина яккхула, я ду хӀума а яц. Яъни, тӀулгий лаьмнаш тӀехь хьаьвсаш боьдуш бу и некъ, лам буьххье боьдуш бу иза. «فلا اقتحم العقبة», хьаьвсаш боьдуш некъа тӀехула ца ваха велира хьо. Яъни, бохург хӀун ду иза? Ислам дин некъа тӀехула ца ваха велира хьо. Хала некъ бара иза. «وما أدراك ما العقبة، فك رقبة». Лай хьалхавитар дара иза. Яъни, гара некъ бохург ду, дӀавоьдуш некъ хилар дац, машаккъа шуьйш. Лай хьалхавитар, яъни, ахча дала эцна долу хӀума даьхни Делан некъа дӀахеца. «أو إطعام في يوم ذي مسغبة». Нахе цхьа хало, мацалла еанчу хенахь нахана рицкъ далар ду иза. Я бо берашка хьажар ду иза. Миска стаге гӀо дар ду иза. Оцу некъаш тӀехула ца даха делира шу. Делахь аш алара дуьнен чохь: «Ма дукха харжийна ву ша, ма дукха ахча доьхкина ву ша», – олу. Яъни, и аят боккха чулацам болуш маккий аят ду иза. Делахь цигахь Дала ша некъ билгалбина шуна бохучу хенахь: «ويقول أهلكت مالا لبدا». Олу цо, боху Дала, дера ву ша, мел дукха ахча доьхкина, куралла ю цара. Хьалха юра, хӀинца а йо иза. ХӀорта ахча карадеанчу стага ву олу. Тхо вала хьуна гина доцчул ахчанаш доьхкина аса. Со хьан ву, сайн хан чохь цхьа хӀун яхь дина машен йолуш хилла. Со хьан ву, цхьа хӀун яхь динчохь квартираш йолуш хилла. Дера ву ша, дукха ахча доьхкина. Ахьа алал цуьнга, Делан некъахь мел доьхкира ахьа. ТӀаккха ала мега цо, ас догахь маьждиг дира, догахь бежана йира, догахь жижиг даийра, догахь хорсамаш, хьонкхамаш даийра ша. Цхьаьнгге хьо хьаха а ца войш, Делан дуьхьа хӀун дира ахь? Эццахь хӀума карор дац. ЦӀе йоккхучу хенахь вукхара ма дира иза. Абу ЖахӀил схьавогӀу 100 Ӏаьнкал вийла ма йихара наха хьаьж дечу хенахь. Иза хӀума дара. «فلا اقتحم العقبة». Цигахь Дала адамашка хало еанчу хенахь, царна рицкъ ца делира аша. Аьтту болчу хенахь дина цара. Хало еача ца дора хӀунда? Хало еанчу хенахь нахана гӀо динарг, хало еанчу хенахь вероятность дукха ю, кхуьнгара шадерг дӀадала а кхерам, хӀара вукхеран ранг тӀе вахьа воцца. ХӀунда аьлча цо нахе массо а гаттонгахь ву, гӀо ши реза массаьрга дӀадекъахь, хӀун хир ду тӀаккха? ХӀара къевелла вукхеран магӀаре охьавуссур ма ву, говра тӀера вирд хаар санна ду цунна. Цунна реза хир вац. Нах бегга аьттонга Ӏачу хенахь, цо цхьа доккха хӀума а дина, цо даьӀчи, хӀара ахча шен долуш ду, нехан хьалха охьавуссуш вац, цуьнан цӀе йоккхур ю. Амма Далла лууш дерг и дац цигахь дерг. Цундела Дала рицкъ ло дуьнен чохь, керста нахана рицкъ ло. Некъ гойту царна Дала. Керстачунна аьтто бара шен лийнехьара, иман дина, Дела цхьаъ ву, нийсачу новкъа тӀе вара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара дин дуьсур ма дац, цхьанне хӀусаме, цхьанне лайна, адаман, жинан дӀа ца хезча, дӀакхаьчна ма ду дуккха а, дӀакхаьчна ма ду, хаза стаг вац, ислам олуш хаза стаг вуй, масала, таханлерчу чохь телевизор йолуш, радио, лахарчу барамехь, цхьа волна лоцуш цхьа хӀума цуьнан елахь чохь. Ислам хазаза, я и дуьйцу хазаза, я бусалба нах боцуш меттиг, цхьа а кепара дин шуьга дӀа ца кхаьчча бохуш меттиг, елахь а дӀо, аборигенаш, цхьа акха, берзина лелаш, цхьа нахана юкъахь цхьа тоба хила мега. Церан хьал Ӏеламчу наха дийцина, цаьрга даӀват дӀа ца кхаьчча, цхьа шен хьал хӀотто царна. Делахь, образно, хечий юхуш, коьрта куй туьллуш болчу нахана юкъахь дӀакхачаза стаг вац. ХӀунда массо а метте дӀакхаьчна ду и, хаьина ду и, хезна ду и. Элчано, Ӏалайхиссалам, хьама аллара, ша кху дуьнен чу веанчул тӀаьхьа шех лаьцна дуьйцуш хезна долуш волу цхьа адам, цхьа жин, шеца цо иман ца диллинчул тӀаьхьа, ялсамане цунна гур ма яц. Шеца цо иман ца диллинчул тӀаьхьа, ша вуьйцуш хезна. И Муса-пайхамар тахана Дала хьаваийта шена тӀаьхьа хӀоттар бан дисна ван дацара цунна. Иза элчан тӀаьхьа вахар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ши тӀам бу уьш, Далла тӀе боьдуш: Къуръан, суннат. Къуръан Дала бохуш долчунций, элчан тӀаьхьа вазарций, оцу шина тӀемаца бен хьалаваллар воцуш хӀокху лаьтта тӀера. КхидӀа верг вуьсур ву Дала ма-аллара, бисира уьш эгначохь. Яъни, эгар хӀун ду церан, хьал ца бовлабелира уьш, хӀунда тӀемаш дацара церан. Дела цхьаъ вар тӀехь бацара уьш Къуръан, суннатца боьлхуш. Ши хӀума бен да дац уьш. Къуръан ду иза, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀавахана некъ бу. لا ثالث لهما. КхоалгӀа хӀума дац цаьрца. Яъни Далла тӀе боьдучу некъа тӀехь Къуръан, суннат, цуьнца догӀуш дерг. Цу шина чуьра арадаьллачул тӀаьхьа, Элчано, Ӏалайхиссалам, ша ма-аьлла, ша цунах цӀена ву шуна. أنا بريء منهم. Ша царах цӀена ву шуна. Я ша царах жоп лур дац шуна, оцу чуьра дехьадаьллачул тӀаьхьа. ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Со а тахана тӀаьхьа лаьтташ верг, сан асхьабаш тӀаьхьа верг, хӀара ду шуна дин. Цул дехьадаьллачул тӀаьхьа, къайда шибр, цхьа шиъ, цул дехьадаьллачул тӀаьхьа, бехк ма билла, ша жоп лур дац шуна. Ша шуьга ца аьлла. إذن دين الله، قال الله، قال رسوله، قال الصحابة، ليس بالتمويه. Ислам дин, АллахӀна лууш долу дин, АллахӀ Дала боху Къуръан чохь, вай хьадоьшуш ду. Асхьабаш, салафу-салихь, уьш ма-кхеттара, цара вайна хьа ма-дийццара тафсирца. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен маттехула хьааьлларг и дин ду, цо ша хьа ма-аллара, ша шен асхьабаш тӀехь берг. Цул дехьа дерг, Элчано, Ӏалайхиссалам, ша жоп луш дац шуна. Иза бусулба стагана гӀоле дерг, нийса дерг. وهديناه النجدين, ши некъ хьагайтина Дала. Хьалха нийса новкъа ву, хьалха лач новкъа ву. Хьайна хуур ду хьуна, хьайна некъ харжа. Ша хьуна хьекъал делла. Ша хьуна ши некъ белла. Хьалха нийса ву, хьалха гара ву. Иза хьоьгахь дитина. Иза нийсонан чаккхе ялсамане ю, вукхун чаккхе важа ю. Цундела Дала дуьнен чохь мунафикъ вара аьлла, муртад вара аьлла, кафир вара аьлла, мушрик вара аьлла, бусулба вара аьлла, вешта вара аьлла, вукху аьлла, эцу динехь ву, хӀокху, иштта Дала декъна дац вай. Рицкъ даларе. Дала рицкъ массарна а делла. Керстачунна а делла, боьхачунна а делла, цӀеначунна а делла, бусулбачунна а делла, мушрикна а делла, Дела цхьаъ вечунна а делла, багӀийшна а делла, жуьлкашна а делла. ХӀара дуьне ду хӀара иштта Дала рицкъ хьалуш. Дуьне ду хӀара. Далла гергахь чуьркан тӀомал мах боцуш ду. ХӀара дуьне АллахӀ Дала массарна рицкъ даларехь, яам яларехь, вижар гӀаттарехь, самукъадаларехь даржийна хьан охьадиллина ду. Амма эхарт даим хир долуш ду. Эхарт хуьлуш дац, والعاقبة للمتقين. Делах кхоьручарна бен яц тӀаьхье. Лекха волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. Лекха волчу Дала ша реза волчу нийсачу новкъа тӀехь нисдойла вай. Лекха волчу Дала хӀокху Къуръанах кхета, хӀокху Къуръан охӀла дойла вайх. Веза хир волчу Дала шен сий долу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьа а даьзна, цуьнан байракхаш бухахь къематде дина гулдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.